Ē, lotu mei he Fuaki Tapu, pea ʻoua naʻa ngalo ke tau takimaʻu. 660 ʻi he himi ko e Talangona mo e Vaʻa, 49 mo e lotu ki hotau ʻOtua. Fakaʻamu ʻoku loto ke kukuni meʻa ʻaʻau, kau ʻi heʻeku kōvano ko ʻeku Fuaki Tapu, pea ʻoua naʻa ngalo ke tau takimaʻu. Sīsū, langaʻi loto ke u inu ʻilo pau, ke pōpula ʻeku ʻilo ke tapu atu maʻau. Pōpula ke u fanongo he moʻoni ʻo e Tohi Seuke ʻeku monū ʻi he fale ʻo e Laumālie. Feohi ʻo tuʻu maʻu mai taketake mālie. ʻOi pea u sio pau ʻo fakaʻatuamelie. Tau lotu. ʻEiki Sihova, ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻoku ke ʻaʻahi mo fakaleveleva, ʻOtua ʻo taimi mo ʻitāniti, tāpuhā pea tāpuhā mo hoʻo ʻAfio. Ke ʻafio ʻi he langi ʻo e ngaahi langi na, ʻa hoʻo kupu ʻi he maama ʻoku mau ʻi ai. Ko ʻemau Tamai Fakahēvani, mautolu eni ko hoʻo fānau. Mau fakafetaʻi ʻEiki mo mau fakamālō. Mālō muʻa e ʻofa, ka mālō hoʻo tauhi. Fakamālō ʻi he kei fiemangāueʻaki ʻemau moʻui. Pea mau kau he maʻalali ʻi he fiefia ʻo e tolu Sāpate ʻo e fā ʻo e māhina ʻo e taʻu ko eni. Ko e moʻoni moʻoni ʻoku ʻi ai ʻa e loto taʻefiefia. Vakai ʻa e vaihala mo hono fononga ʻalu. Ko e kau angahala pē ʻa kimautolu. ʻIkai taau kimautolu ia mo e ʻaho ko eni. Kae fakafetaʻi hoʻo ʻofa tuʻunga, hoʻo ʻofa mataʻātaʻata pē. Ne fai homau fakakoloa mo homau fakatenga. Ke pehē mai ai pē Sihova, ʻa e pē langilangi, ʻa e fiefia, mo e fakafetaʻi maʻu ai pē homau laumālie. ʻA mālō e ʻofa ʻoku mau fakamoʻoni he ʻapi ko Selusalema. ʻOku laumālie pē ʻa Sēpeti mo Uiki. ʻOku lelei pē ʻa kātoa mo ha matāpule. Fakafetaʻi ke maʻu pē ʻo potungāue. Ko e laumālie lelei pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Ngaahi ʻaho ʻe ʻEiki mo nukunga. Tōtōlaʻa ʻEiki ke kau pē ʻa e ʻAfiona. Mālō ki he laumālie ʻa e pule ʻo e vahefonua. Laumālie pē mo e pule ʻo e faiʻanga. ʻOku laumālie pē ʻa e kau vāhenga. ʻAuloema Tēvita, Maʻahiki ʻElipesi Sekelitali e Vahefonua, Laione Maʻasi, kau faifekau kotoa pē ʻo e Vahefonua, ʻa e kau sētuata, ʻumaʻā e kau faifekau poupou ʻi loto fale, ʻa e kau sētuata, ʻa e kau fineʻeiki faʻēfita ʻo e siasi. Fakafetaʻi Faifekau pē ʻa e meʻa mei he ʻAfiona. ʻUmaʻā ʻa e kāinga ʻo e tangata faingāue fefine, ʻa e talavou mo e finemui, ʻa e mau fānau, ʻa Sola mo ʻUluangi, mau ʻuluaki ʻo Saione ʻa Hukoni. ʻOku mau fakafetaʻi pē mo mau fakamālō. ʻIkai te ke toengia homau vaivai. ʻIkai te ke foaki ʻo fakatataua. Ka ʻoku fakamoʻoni, ope mo e ʻuluaki ʻo e ʻofa. Fakafetaʻi, mau fakafetaʻi mo e fakamālō. Mālō ʻEiki, ʻoku mālie e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻa e tala ʻa e siasi. Neongo ʻikai ke mau kakato, ka mau fakafetaʻi, ʻofa ange ki tokamālie e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻemau tuʻu ki he Vahefonua hono kotoa. Mālō ʻoku kei lelei pē ʻa Veikoso, mo e Vahefonua ʻo Saute. Mālō ʻoku lelei pē ʻa Vaʻe mo e Vahefonua ʻo Uelingatoni. ʻA e fonua ʻoku mau nofo ai. ʻOku ʻikai ngalo ʻEiki, ʻa e Kōvana, ʻumaʻā e Palēmia mo hono puleʻanga. Sihova, ke ke kau he tauhi. Ko e monūʻia pē ia ʻo e fonua. Tāpuekina pē muʻa mei langi na. Fakaʻamu ʻemau tuli ko homau fonua tupuʻanga. Ko e tamaioʻeiki ka ko homau tuʻi. ʻEiki, ʻa e Taʻahine Kuini, ʻa e Pilinisi Kalauni. ʻUmaʻā ʻa e Fale ʻAlo, ʻa e Fale kotoa ʻEiki, ke fai kau pē muʻa e ʻAfiona. ʻA e Palēmia ʻena ʻumaʻā hono puleʻanga. Fale Alea ke monū monitonu. ʻIkai ngalo ʻa e ʻEiki, ʻa ho siasi, ʻa e tangataʻeiki palesiteni, mo e pukepuke fohe ʻo e siasi. ʻIkai puli tangata ʻe ko e meʻa vaivai. ʻAfiona ko koe ʻoku tuku ki ai ʻa e falala mo e ʻamanaki lelei. ʻEiki, ʻikai pehē mau lotu atu ai, tangataʻeiki talēkita pule, ʻa e sekelitali mo e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai. ʻUmaʻā e pule mo e meʻa ki he siasi ʻi Tongatapu. Tonga fonua ʻena ʻumaʻā Haʻapai Hahake, Haʻapai ʻUlunga. Fakalahi mo e meʻa ki he Moniua. ʻA e ngaahi fonua kotoa pē ʻo Tumulina. ʻAmelika Lahi ʻena ki Hauaiʻi, Pago Pago mo e meʻa ki ʻAositelēlia. Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai puli tau mo e ʻuhinga meʻa mei he ʻAfiona. Ko ʻemau lotu pē ia Sihova, ʻa e kiʻi siasi vaivai. ʻOku tuku atu ʻa e meʻa kotoa pē ki he nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Fai ʻEiki homau leʻohi, fai ʻEiki homau tataki, fai ʻEiki homau tāpuekina. ʻIkai tuku ai ʻEiki ʻemau lotu atu ʻa e ʻaho ʻo e mono tuʻutuʻuni. Fatongia mo e ngaahi ngāue kotoa pē kuo mau ikuna. Hangē ko ia kuo mau aʻusia ʻi he ʻaho ko eni. Mata mo e feʻofa mo e lelei kotoa pē kuo ke foaki. Mau lotu atu ʻEiki ko ho tamaioʻeiki. Hiki ʻo pila ʻo fakafetaʻi ʻi he ʻaho ko eni. Tala mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻEiki ʻa e ʻaho kakai ʻo e siasi. ʻA e tuʻutuʻu ʻi hoʻo folofola, ʻe ʻa hā ke langilangiʻia pē muʻa e ʻAfiona. ʻA e toe ngaahi ngāue ʻaho ko eni, ʻa e hiva mo e lotu, ʻEiki, ʻoku mau tuku atu ʻa e nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻOku mai ho finangalo, fai ʻEiki homau fakakakato, ʻoku mau kole atu ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Tohi ʻa e palōfita ko ʻĀmosi, ko hono tolu e vahe. Te u lau atu mei hono ono ki hono valu e konga. Tohi ʻa ʻĀmosi, palōfita ko ʻĀmosi, ko hono tolu e vahe. Te u lau atu mei hono ono ki hono valu e konga. ʻOku ʻi ai hono fakalea: ʻE ivi ʻa e meʻalea ʻi he kolo, ka ʻikai manavahē ʻa e kakai. ʻE hoko ha kovi ki he kolo, ka kuo ʻikai fai ia ʻe Sihova. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻe ʻikai fai ha meʻa ʻe Sihova ko e ʻOtua, kae taʻe ia ki heʻene kau tamaioʻeiki mo e kau palōfita. Kuo ngungulu ʻa e laione, ko hai ʻe ʻikai manavahē? Kuo folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua, ko hai ʻe ʻikai kikite? ʻIpiseli naʻe fai ʻe Pita, ʻuluaki ʻo e vahe, te u lau atu pē mei hono 3 ki hono 5 e konga. ʻIpiseli naʻe fai ʻe Pita, te u lau atu pē mei hono 3 ki hono 5 e konga, pehē hono fakalea. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo ne fakatupu foʻou ʻa kitautolu, ʻo fakatatau ki heʻene ʻaloʻofa lahi, ʻi he ʻamanaki moʻui ʻi he toetuʻu ʻa Kalaisi Sīsū mei he pekia, ki ha tofiʻa taʻefaʻaʻaua, ka taʻeʻuli, ʻo taʻefaʻamavae, ʻoku tauhi ʻi he langi maʻatautolu. ʻA kitautolu ʻoku leʻohi ʻe he mālohi ʻo e ʻOtua ʻi he tui, ki he fakamoʻui kuo teu ke fakahā ʻi he kuonga kimui. Mita nounou ono, 569 himi ko e mita nounou, 569 himi ko e mita nounou. Naʻe ʻikai puli kae hā holo pē ke ne fakamoʻoni ke nau tui moʻoni. 569 ko e mita nounou. Naʻe ʻikai puli kae hā holo pē ke ne fakamoʻoni ke nau tui moʻoni. Naʻa ne nofo pē ʻo fakatatali ʻi he ʻaho kotoa pē mei māmani. Tatali pē. Mālō hiva pea mālō hono fai. Ko e folofola ko ē ke fai mei ha malanga ʻi he ngaahi kuokuʻi ni, ʻoku toʻo pē ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula naʻe fai ki Kolinitō, ko hono ʻuluaki, 1 Kolinitō, ʻa e 5 e vahe, ko e nima e konga. Tohi ʻa Paula ki Kolinitō, ʻIpiseli ʻa Paula ki Kolinitō, 1 Kolinitō, vahe 15, ko e nima e konga, pehē hono fakalea: Pea naʻe mamata ia ʻa Kīfasi. 15, vahe 15, nima e konga, pehē hono fakalea: Pea naʻe mamata ia kia Kīfasi. Fakafetaʻi ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. ʻIkai tuku ai ha ua fakatapua. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia Sēpeti mo Uiki. Tapu kātoa mo e matāpule. Pea ko e ngaahi tapu, ko e tapu eni ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Tapu atu ki he pule ʻo Vahefonua. Tapu ki he pule ʻo e feohiʻanga, tapu atu ki he kau vāhenga. ʻA e sekelitali ʻo Vahefonua, pea pehē ki he kau faifekau kotoa pē ʻo Vahefonua. Tapu atu ki he kau sētuata, kau faifekau pōpō. Ko e kau sētuata ʻi loto fale, ʻa e kau fineʻeiki faʻēfita ʻo e siasi. ʻA e faʻahinga tangata, faʻahinga fefine, talavou mo e finemui, ʻa Sola mo Vulangi, ʻetau fānau, kae taumuʻa muʻa ke fakakakato atu ʻa e fatongia kuo ui au ki ai he ʻaho ko eni. Ko e kimuʻa pea fakahoko atu e fatongia, ʻoku ou fie toengia ʻa e hangē ko ia kuo tuʻutuʻuni kiate au, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ngaahi pule Vahefonua, ʻoku ou fakamālō lahi atu Sēpeti, kātoa, pea pehē ki he siasi hono kātoa. ʻA kinautolu kotoa pē, ke ʻofa. Naʻa ku fai ke ʻai. Ne fai mai ʻe he ivi ʻo e Kolisi Tonga ke ʻalu ki Selusalema ʻo holo ʻAnitioke. Naʻa nau mākona, nau mohe māfana, naʻa nau fiefia, naʻa nau folau atu. Fakamālō lahi atu ki kimoutolu. Kau. Ko e tokonia e meʻa kotoa. ʻOku siʻi e lea mo e alea ke ua. ʻOku fanga koe. Pea haʻa ia ʻa Kifasi. Ko Pita eni. ʻAposetolo tuʻukimuʻa taha eni. Ko e tolu eni hono fai ʻe Paula ki Kolinitō. Ko e tali fehuʻi ʻa Paula naʻe fakafekiki mo e kakai Kolinitō. ʻOku tau ʻilo kotoa pē ʻa Kolinitō, ko e tumutumu ia ʻo e ako ʻa e poto mo e ʻatamai matala he ʻaho ko ia. Talanoa ko eni Kolinitō ʻi Kalisi. Ko ʻetau talanoa he puipuituʻa ʻo Kalisi. Ko ʻetau fakafetaʻiʻanga ia hangē ko ia kuo tala. ʻE hokosia e kuonga, ʻe toki hoko mai. Talanoa kia Kalētia vahe 4 veesi 4. Kakato e kuonga. Ke talanoa ko ia ke kakato e kuonga, ke taimi kuo lelei e lea, taha pē lea ʻi māmani, ʻikai ko ia pē, ko e ʻuhinga ʻa e tumutumu ʻa e folofola, ke tufaki māmani. Taimi tatau, ʻi he malumalu e puleʻanga Loma. ʻO mateuteu e hala mo e potu kotoa pē, ke tufaki ai e folofola. Talanoa ʻa Paula ʻi Kalētia, hokosia e kuonga. Hoko mai e ʻaloʻi ʻo Sīsū ki māmani ko eni. Ko e tohi ʻa Paula ki Kolinitō, ko e hangē ko ia ʻoku ou lave ki ai, fakafekiki naʻa nau ui ʻa Paula, fakatapu ko e pulepuleʻanga ʻo e Tamai, ʻalu ki ai e vale mo e meʻa kotoa, ka tau katakata. Tau tali ʻa Paula, ʻo ne ʻalu ʻo fakamahino, ʻio, kuo toetuʻu moʻoni ʻa Sīsū, pea ʻoku fakamoʻoni. Hanga ʻe Paula ʻo fakakaukau ko eni ʻo fakamahino. Naʻe tala mai ʻe Sīsū. Naʻe tala mai ʻe Sīsū. ʻI ai e ʻaho ʻe tāmateʻi ai au, pea tutuki au, pea te u mate, ʻaho ʻe tolu pea te u toe tuʻu. Pea mahino ko e taimi tatau naʻe ʻikai ko e kakai, pe ʻa e kakai ko e kakai Kolinitō pē, ko e kakai Kiliki pē, naʻe kau ai mo e kakai Siu. ʻI he fakafeʻiloaki ko ē ʻa Paula. Pea ne talaange ʻe Paula, ʻene fakamoʻoni talaange ki ai, ʻio, ʻi muʻamuʻa, hangē ko ʻena kuo lau atu ʻi he ʻuluaki lēsoni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia. ʻOku ʻikai ko ha tupu fakafokifā ia. Naʻe ʻosi tala pē ʻe he ʻOtua ki heʻene kau tamaioʻeiki mo ʻene kau palōfita, hangē ko ia ʻoku kalanga ki ai ʻa ʻĀmosi. Meʻa kotoa ko ē ʻoku hoko, fakamahino ki ai, ʻio, ʻe pekia, ʻe toe tuʻu. Pea ʻe hā hā ʻo naʻa tau fanongo he himi, ko hono hiva ʻaki, ke fakapapauʻi ke nau tui moʻoni. Ko ʻene kau, ko Sīsū pē naʻa ne tala, mo e kau palōfita ʻi muʻa mei he kamataʻanga. Pea ʻoku tala pē ʻe Paula. ʻA ia ko e fakamoʻoni eni. ʻO nau tolu eni nau te kau ai ʻa Pita. Ko e lēsoni ua naʻa ku toʻo atu. Naʻa ku lau atu e lēsoni ua, ko e aʻusia eni ʻa Pita. ʻOku ʻi ai pē mo e meʻa ʻe kotoa pē ko e ʻuhinga foki ia ʻi ʻIpiseli. Ko e aʻusia ia ʻa e kau ako ʻoku nau anga tohi. Ko e meʻa ʻoku nau tohi, nau ʻosi fou mai ai. Pea naʻa tau fanongo kotoa pē he fakalea ʻa e folofola ʻa Pita. Kuo tau hoko kotoa pē ʻo fakatupu foʻou. ʻO tuʻunga he toetuʻu ko ia ʻa Kalaisi, ʻa ia naʻa ku mamata. Ka pehē ʻe Pita, ʻoku hoko ʻa e meʻa kotoa pē. Hoko ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fakamoʻoni he kuo hoko au ko e fakatupu foʻou. Ko e tohi eni ʻa Pita, naʻa ne fai he kakai Senitaile. Naʻe kau ai mo e kakai Siu, feituʻu ia ko Kalētia, Ponito, Kapatosia, ʻi he feituʻu ko ʻĒsia, mo Pitinia. Kakai Senitaile, hangē ko tautolu. ʻO ne anga e, ka ko e fakalea ʻe Pita, kakai ia kuo nau ʻosi fanauʻi foʻou, ko e kakai ʻoku tui. Ko hono ui ia ko e kamataʻanga ʻo e siasi, he kamataʻanga, naʻe ui e siasi ko e kau māʻoniʻoni, ʻa e kakai tui. Kakai māʻoniʻoni, ko e kakai tui, ʻa ko e meʻa tatau ʻoku tui ko e meʻa foʻou. Kiate kinautolu. Mou fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻOtua. Ko e ko e ko ua ka tu nau se nau atu he lēsoni hono ua. Tau foki mai ki heʻetau veesi folofola. Naʻe hā ia kia Pita, naʻe hā kia Kīfasi. Ka lea ka meʻa pē ʻe ua. ʻUluaki, ʻa e ngaahi lelei ko ia ʻetau hoko ko e fanauʻi foʻou. Pe ko e fakatupu foʻou, ko e meʻa ʻe ngāueʻaki ʻe Pita, fakatupu foʻou, fakakaukau tatau pē ko e fanauʻi foʻou. ʻA e ngaahi lelei, ua, ko e hā ʻetau akonaki. ʻUluaki pea tau malanga, hangē ko ia ko e fakaʻamu ʻa Pita, ke fakamoʻoniʻi ʻene tui, ʻi heʻene mamata kia Sīsū, ʻo fakamoʻoniʻi ʻene toetuʻu, mamata kia Sīsū, ʻo fakamoʻoniʻi. ʻA e meʻa ko e meʻa ko ē naʻe hoko pē he fakalea ʻa Pita. Naʻa ku manatuʻi e meʻa kotoa pē, ke taʻu ʻe tolu mo e konga ko ē naʻa ku muimui ʻia Sīsū. Manatuʻi e meʻa kotoa pē naʻe lea ki ai. Ka ʻilo kotoa pē, Hangē ko e ʻaho Penitekosi, naʻe malanga Pita. Malanga Pita ia ʻia Sioeli, palōfita ko Sioeli. Ko e lea naʻe fai ʻi loto falelotu lahi. Ko e lea naʻe fai ʻi loto falelotu lahi. Naʻe ako ʻi fē? Ko e lea ia ʻoku fai he, ʻoku kei fai pē lea ko ia he ngaahi ʻaho ni. Fanga fakatapu, siʻi kau faifekau, kau maʻu ngāue. Ko e lea ko e kau poto mei tuʻa. ʻOku nau tukuakiʻi. Kapau ʻe fai ha talanoa ʻo fakahua. Kapau ʻe ʻikai te ke poto he ako, ʻalu faifekau he Siasi Tonga. Ko e lea ʻoku fai. ʻOku ʻi ai e meʻa, naʻe pehē ʻe Pita he ʻaho ko eni, ʻene ala fakamoʻoni, hangē ko e fakalea, ko e hā e tokoni. Ko e tokoni ʻa e kau hoko fanauʻi foʻou, ʻa e kakai tui. ʻOku ou tui ʻa e malanga ko eni, ko ʻetau nofo kotoa ko eni, ko e kakai tui kitautolu ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku tau fanga ʻetau sio fakaetangata, talamai pē faʻahinga ni, totonu ʻasi mai hoʻo ngāue, totonu mai ke tui, ke fanauʻi foʻou, ʻikai. Talaange ʻe Sīsū kia Sione. ʻA ia naʻe lau tuʻu ʻofa ai ʻa Sīsū. Talaange ʻe Sīsū kia Sione, ʻiloʻi, ka tau tatau ʻene tui hangē ko e tengaʻi mūsita. Ko e talanoa ki he tengaʻi mūsita, ka tuku mai mo e ngaahi fua kehekehe ko ʻetau sio tautolu ki ai. Siʻisiʻi ʻaupito ia. Talaange ʻe Sīsū, ke lea tau ʻa e tatau ʻene tui mo e tengaʻi mūsita. Ka lea pē ki he moʻunga ko ē ke tō ki tahi. Ka lea pē ki hē ke hiki, hiki, hiki. Ko e talanoa ko eni ʻa Pita ko eni ʻene tui mo e ʻamanaki lelei. Ko e lelei, ko e ʻamanaki lelei, pea ko e meʻa ʻe fanga ʻe Pita ʻo talamai. Ko e tokoni ko ia ʻetau tui. Ko ʻetau fanauʻi foʻou, ko e fanauʻi foʻou talamai ʻe Pita heni. Ko ʻetau ʻamanaki lelei. Ua, pe taha e tokoni ko ia, ko e tokoni ko eni ʻe fakahā meʻa ko ē ʻe Pita ʻene pōpoaki ʻene kupu tolu. Ko ʻetau maʻu e ʻamanaki lelei, ko e taha, ko ʻetau ʻamanaki lelei ki hēvani. ʻOku ne fakalea heni ʻe Pita heni, ko e tuʻunga, ko e tofiʻa ʻoku taʻefaʻaʻauha. Tofiʻa ʻoku taʻefaʻaʻauha, tofiʻa ʻoku taʻefaʻaʻauha, ko e tofiʻa ʻoku ʻikai ʻuli, tofiʻa ʻoku ʻikai ke tau lava fakamāvae. Ko e talanoa eni ki he nāunau hēvani. Ko e tokoni hono tolu, hangē ko ʻene fakalea, ʻa ʻene ʻohi kitautolu he mālohi ʻo e ʻOtua. Ko e talanoa ko ia ʻuluaki tokoni, tau ʻamanaki lelei, ko e talanoa he ʻaho ni, he ʻaho ni, hotau lotolotonga. Ko e talanoa ko ia e ʻamanaki lelei ki ʻapi hēvani, ko ʻetau sio hotau kahaʻu, hotau ʻamui, pea ke tau ʻilo ko fē taimi te tau aʻu ki ai, pea ke tau pule ke tau moʻui. Ka ko e vahaʻa taimi ko ia, mo e taimi ni ko hotau kahaʻu, ʻoku talanoa mai ai ʻene ʻohi ko ē ʻe he ʻOtua, mālohi ʻo e ʻOtua. Ko e tokoni ʻe tolu. ʻEtau talanoa ki he ʻamanaki lelei. ʻAmanaki lelei heni, ko e hangē ko e talanoa ko ia, ka ko e folofola mo tau fanongo ko ē. Tau ʻamanaki lelei ki heʻene toetuʻu. ʻOku tau ʻilo pē ʻetau nofo ʻi māmani ko eni, tele meʻa ʻoku tau ʻamanaki lelei ki ai. Tau ʻamanaki lelei ki heʻetau paʻanga, ki heʻetau maʻu ha tauhi, tau ʻamanaki lelei ki heʻetau maʻu ha fāmili ʻoku lelei, mo feʻofaʻaki, tau ʻamanaki ki he siasi, ki heʻetau maʻu ha siasi, nonga mo tau maʻu fiemālie, ʻoku pehē ʻetau ʻamanaki. Ko ʻetau talanoa ko ē ki heʻetau ʻamanaki lelei kotoa ko ē he māmani ko eni, ʻoku taimi tatau. ʻOku ʻikai puli ʻa kitautolu, ko e ngaahi meʻa kotoa ko ē ʻoku tau ʻamanaki lelei ki ai he māmani ko eni, ʻetau nofo sio he māmani ko eni, mo ʻetau fakaʻamu ke tau maʻu ko e meʻa kotoa ko ia. ʻOku talamai, ʻoku taimi nounou pē. ʻOku taimi nounou pē pea ʻosi. ʻOku ʻikai tolonga ia. Pea kapau ʻoku siva ʻa e ʻamanaki, pea kapau ʻoku hoko e ʻamanaki, tele ʻa e meʻa ko e mamahi, mo e ʻita, mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku ʻikai ke hoko pē ʻiate kitautolu masiva. ʻOku ʻikai ke hoko pē ʻiate kitautolu tuʻumālie. ʻOku hoko he tuʻunga kotoa pē ʻo e moʻui. ʻIkai ko ha taha, hangē ko e tohi naʻe fai ʻe Solomone, ko e tangata malanga, ʻene fakaʻeʻa ʻoku fakamahino. Tau ʻilo ko e tohi ʻa Solomone, ko e talanoa e tohi, ko e poto laulau taha ʻi māmani, ʻikai ke taha e poto. Ko e maʻu koloa lahi taha ia, ko e mafai lahi taha ia, tuʻu. Ka naʻe tala mai ʻe Solomone, ngaahi meʻa kotoa naʻe ʻamanaki lelei ki ai he māmani ko eni. Tau ko e meʻa, tala mai Solomone, ko e muna e meʻa kotoa. ʻIkai hano ʻalu ha meʻa ʻe taha. Pea leva ʻetau nofo he māmani ko eni, ka ʻoange ʻe Sīsū ʻo fakamahino mai. ʻOange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, taimi ko ē te tau ʻaki ai e ngaahi ʻahiʻahi, taimi ko ē te mou mamahi ai mo e meʻa ko ia, mo sio, ʻoange ʻe Sīsū, tuku ke sio ki māmani, sio ki ʻolunga. Sio ki ʻolunga, sio ki hēvani. Ko ia ʻoku haʻu mei ai e lelei. ʻAmanaki lelei. Talaange e tohi ʻa Paula ki he siʻi kāinga ʻEfesō, vahe 2 veesi 12, talaange ʻe Paula, lolotonga ko ē mei ʻa Kalaisi hoʻomou moʻui, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ia ʻe lelei ai. Ka kapau ʻe fakafonu ʻa Kalaisi hoʻomou moʻui, tala mai te mou ʻamanaki lelei ai. Tohi ko ē ʻa Paula ki he kāinga Loma, vahe 8, ʻoku talanoa ai ʻa e ʻamanaki lelei ʻa e ʻOtua, ka ne ʻalu ʻo fakamoulaloaʻi ia. Ke hoko mai ʻiate koe mo au mo kitautolu ʻo ʻafio ʻi hotau loto. Ko e ʻOtua ʻene ʻalu, ʻene ʻamanaki, ʻene ʻamanaki lelei, ʻo makatuʻunga ʻene fakamoulaloaʻi ai. Pea talanoa ai, kau he ngaahi lea mālie, talanoa ai ʻa Loma vahe 8. ʻA e taimi ko ē ʻoku ngāue ai e Laumālie he moʻui hotau loto, ke tau ʻamanaki lelei, tohi ʻe Paula ai, ʻa e ngāue ʻoku tau toʻetoʻe. ʻO aʻu ʻikai ke tau lava, kapau pē fakalea ko ē ʻa e Kuiseli, ʻapatamai. Ko e ʻamanaki lelei. Tau hanga ki langi, tau sio ki he ʻOtua ʻi he ʻamanaki lelei. ʻE taha, ʻe tokoni, ke tau maʻu e ʻamanaki lelei, ʻi he tui naʻe toetuʻu ʻa Sīsū, hangē ko e fakamoʻoni ʻe Pita. Ko Pita eni ʻoku ne aʻusia ai. Talamai ʻe Pita, ke tau maʻu ʻa e tofiʻa ʻoku taʻepaʻauʻauha, ʻoku taʻehaʻui, ʻoku taʻefakamāvae. Ko e talanoa eni ki he nāunau ki hēvani. Ko e tokoni eni. ʻOku fakamahino ʻe Pita heni, ʻoku ʻatā hēvani kiate koe mo au mo kitautolu kotoa pē. Ko e talanoa ʻo hēvani, tau mahinoʻi kātoa pē. Tau fanongo kotoa pē, talanoa ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻafio ai ʻa e Tamai, talanoa ʻa hēvani, ko e ʻapi ʻo e fiefia, ʻoku ʻikai ha mamahi ai. Ko e meʻa ka pea mo hono nāunau, talanoa ki hono maama, talanoa masani mo hono ngingila, mo e meʻa kotoa pē. Talanoa ki hono maama, ko e sino pē ʻo Sīsū, ko ia ʻoku maamangia ai hēvani. He taimi tatau, ko e talanoa ʻo hēvani, talamai ʻe Sīsū, kapau ʻoku ke fie ʻalu ki hēvani, ko e tala atu kia kimoutolu, ko e hala, ko e siʻisiʻi atu. Ko e siʻisiʻi atu. Tau ʻilo kotoa pē ko ʻetau nofo ʻi māmani ko eni, ʻoku ʻi ai pē feituʻu pē ʻe ua ʻoku tali mai. ʻOku ua pē. Ko hēvani pē mo heli. Ko e talanoa hēvani, talamai, ko e hala, fāsiʻi ʻaupito. Fakaʻosi ʻalu ai, ʻikai ke toe ola mo ʻalu ʻo tauʻatāina. Pea ko e ʻuhinga leva te te ʻalu pāti ko ia, ʻikai te te ʻalu mo ha kaveinga. ʻIkai te te ʻalu kaungāʻalu mo ha fāmili. ʻIkai te te kaungāʻalu mo e siasi, mo ha fonua. Ka ko e meʻa ʻoku ou talamai ʻe Sīsū, kapau ʻoku ke fie muimui mai kiate au, ke taumuʻa ki ho hēvani, talamai, liʻaki hoʻo tamai, liʻaki hoʻo faʻē, liʻaki ho tuofefine, liʻaki ho tuongaʻane, liʻaki ho koloa. Ko e ʻapi ia ko eni tala ʻe Pita, ʻe tofiʻa. Talanoa pē ia ʻa Paula ʻi he tohi ki Loma, taimi ko ē ʻoku tau fakahoko ai ʻetau fakatupu foʻou, tau tui ai ki he ʻOtua, tau tui ki heʻene folofola, talamai ʻe Paula ki he kāinga Loma, te mou hoko ko e fānau. Ka ko e hoko moutolu ko e fānau, te mou hoko ko e tofiʻa kimoutolu ʻo hēvani. Vai ai. Tau tui. ʻI heʻetau fou pē he tui. ʻIkai ke tau fie ngāue tau fai ai. ʻIkai, ko e talanoa ʻa e ʻapi ko hēvani. Tau ʻosi ʻilo kātoa ki he ʻapi ko heli. ʻE mole tau taimi ʻe tau toe talanoa ki ai, tau ʻosi ʻilo. Ko heli, fele hala hau ʻe fai ko fua au ki ai. Ko e tokoni ʻe taha, talamai, ko e ʻapi ko hēvani. ʻAi, ko e hoko mai kahaʻu, tau fakafetaʻi, ko e tokoni pē ia, pe ko e mālohi pē ʻa e ʻOtua ʻo fai haʻatau tokoni. Ko e kiʻi foʻi meʻa, kiʻi foʻi mohe ʻe ua. ʻOku tohi ki ai he tohi Ngāue ʻa Luke. ʻA e mohe ʻa Paula. He vahe 16, talanoa ʻene mohe. Tala ʻe Paula ʻi Filipai, Paula mo e tokotaha ko Sila, naʻe kinisi kinaua, tauteaʻi, ko e moʻoni ko e anga e fakakaukau ʻa e tuʻi te na mate. Ka lī naua ki he pilīsone. Pea ko e tuku atu naua ki he pilīsone, ko e hangē ko ia naʻe tohi ʻe Luke. Naʻe mohe ʻa Paula ia. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi mohe. Pea mo ʻene lau ko ē ʻa e tangata malanga, ʻa e poto ko Solomone. ʻA e fiemālie ko ē taimi ʻoku mohe ai ko ē e tangata ngāue. Ko e tangata ngāue ko ia ko e tangata ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei, ʻoku ʻi ai e fakakaukau mo e ʻapi ko hēvani, pea ka mohe. ʻIkai ke pehē atu ko ha faingataʻa. Ko e mohe 16, ko e mohe ʻa Pita. Tohi Ngāue pē vahe 7, talanoa naʻe seini lōua ʻa Pita. Pea tuʻu mo e ongo sōtia he tafaʻaki, ko e meʻa ko ē naʻe tala kia Pita he pō ko ia, ko ʻapongipongi, ko e meʻa naʻe tala ʻe Hēlota, ko ʻapongipongi, mate. ʻO tonga ko e pehē ko ē, tohi ko ia, tohi Ngāue vahe 7, taki atu ʻa Pita ko ē ki he pilīsone. Ko e tonga ongo sōtia ia, kuo mohe ʻa Pita ia. Ka ko e ui, ko e meʻa ʻoku maʻu pē ai ʻe Paula ʻa e nonga mo e fiemālie hangē ko e lau ʻa e poto, ʻa e fiemālie ko ē ʻa e mohe ʻa e tangata ngāue. Ko e anga e fakakaukau heni hangē ko Pita, ko Paula. Naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Paula ʻi kimuʻa. Naʻe ʻosi tala kia Paula, hā ko e vīsone kia Paula. Kuo pau ke ke aʻu ki Loma. Te ke aʻu ki Loma. Meʻa tatau pē naʻe ʻosi tala ʻe Sīsū kia Pita ʻa hono ikuʻanga ko ē ʻene mate. ʻOsi ʻilo ʻe Pita. Ko e fakalea, ko e meʻa ko ē, fai ofo mo e fiefia, pea vakai ange, hangē ko e fakalea ʻe Pita. ʻE leʻohi koe, ʻe vaha koe ʻi he taimi ni, mo e ʻaho ko hēvani, ʻe leʻohi koe he mālohi ʻo e ʻOtua. Tau fakatonga e ange he, ʻa e mohe ʻa e tangata ʻoku manatu, ʻoku ʻamanaki lelei ki hēvani, pea ki he tui, ʻa e mohe ʻoku fiemālie, ʻoku ʻi ai, ʻoku malu pē ʻOtua, ʻoku ne leʻo. Pea kapau ʻoku pehē, fēfē koe mo au, fēfē kitautolu he ngaahi ʻaho ni? Tau nofo ʻo sio ʻo mei he anga ʻetau moʻui. Taimi lahi, ʻoku tau ʻilo kotoa pē, taimi lahi ʻetau moʻui, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tau ʻamanaki lelei mo tau fakaʻamu ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau aʻu ki ai, kae kehe. Tau pehē hangē ko eni, taʻu ʻe 4 ki siʻokinui, taʻu ʻe 10 ki mui ʻete moʻui, mo hoto loto fale, mo hoto fāmili. Taʻu ʻe 10 mei mui. Mo e ʻamanaki, mo e fakakau, ʻamanaki lelei, mo e fakakaukau naʻa te fai he taʻu ʻe 10 ki mui, ki he ʻaho ni. Ko eni ʻoku ou tala atu. Lahi faufaua meʻa ko ē ʻoku aʻu ki ai e fāmili he taʻu ʻe 10. Naʻe ʻikai ke pehē ʻete ʻamanaki ʻa kita. Ka ko e mahino ʻoku ʻi ai e tokotaha kehe. Mahino ʻa e mālohi ʻa e ʻOtua ʻoku tokoniʻi kitautolu. Pea kapau ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai e tui mo e ʻamanaki lelei. Hangē ko ia ʻoku feinga ʻa Pita ke fakamahino ki he kāinga Senitaile ko eni, ko e kakai ʻoku mahino kia Pita, ko e kakai tui, ko e kakai kuo fakatupu foʻou kinautolu, kuo nau fanauʻi foʻou kinautolu. ʻOku pehē ʻa e ʻamanaki lelei kiate kitautolu siasi. ʻOku meʻa ia ki he loto ʻo e tokotaha kotoa pē, ko ʻetau ō mai ʻo kau he lotu, ko ʻetau fie fanongo ki heʻene folofola, ke moʻui, mo ngalo hake ai hake ʻetau laumālie. Ko e hā ʻetau akonaki? Ko e hā ʻetau akonaki? Ko ʻetau akonaki, tala mai ʻe Pita. Kuo pau ke mou fakatupu foʻou. Ko e lea pē naʻe fai ʻe Sīsū ʻia Nikotīmasi vahe 3, Sione vahe 3, kia Nikotīmasi, kuo pau, meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻosi pē ke talaange ʻe Sīsū, mahalo ko e vahe 3 veesi 6, pau te ke tui kiate au te ke maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kiʻi pehē ko e konga ko e vahe ko ia, vahe 3 veesi ia, Sione vahe 3, talaange ʻe Sīsū, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Tau ʻilo kotoa pē fehuʻi naʻe fai ʻe Nikotīmasi. Ka ko e tali ʻa Sīsū kia Nikotīmasi heʻene toe fehuʻi. Lau ʻa e akonaki ko ē ʻi ʻIsileli. Ko e tala ko ē ʻa e kau Fālesi ʻo pehē, ʻoku ʻosi e folofola kotoa ʻa e Fuakava Motuʻa heʻenau ʻilo. Tautautefito ki he tohi ʻe nima ko ē ʻa Mōsese. Nau ui ko e Tora. Ka ko e meʻa ʻoku tala atu kia Nikotīmasi, ʻo te ia Nikotīmasi. Ka ko e meʻa ko e lau ko ē ʻa ʻĀmosi. ʻOku ʻi ai e fou. Meʻa kotoa, kotoa pē. ʻOsi tala ʻe he kau tamaioʻeiki mo e kau palōfita mei muʻa. Ko Siope, vahe 19, fakaangaʻi hono kāinga. Ka ko e meʻa ko e fakalea ʻa Siope. ʻIo, ʻosi hoku kili, maumau hoku sino, ka ko eni ʻoku ou tala atu. ʻOku ou mamata ki hoku Fakamoʻui ʻaki hoku kakano. Ko e meʻa ki mui ai, te lava ke, ʻoku ou mamata ki ai ki hoku Fakamoʻui ʻaki hoku kakano. ʻOku ou mamata ki ai ʻaki hoku mata. ʻAi, ka nau sio atu e kau hono kāinga. Tala mai, pipiki pē kili ki hono hui, kau hono sino, kau ʻosi ʻilo kotoa pē talanoa ʻa Siope. Kuo pau ke mou fanauʻi foʻou. ʻIsikeli vahe 36, ʻoku talanoa ʻa ʻIsikeli, ko e palōfisai ʻa ʻIsikeli. Ko e tala ʻa ʻIsikeli, vahe 36, ki he ʻaho ni, ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko he ʻaho ni he taimi ʻoku maʻu ʻa Sīsū. Talanoa ʻa ʻIsikeli ai ki heʻetau fanauʻi foʻou. Vahe 36 veesi 24, 25, 26, 27. ʻOku talanoa ai. ʻA e pehē ʻe ʻIsikeli, ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate koe mo au, ʻoku fai kiate kitautolu. Tala mai ʻe ʻIsikeli, te u ʻoatu ʻa e vai te luluku, ke fakamaʻa, ke fufulu ʻaki ki homou kakano ʻuli. Te u ʻoatu ʻa e kakano foʻou. Te u ʻatu ʻa e loto foʻou. Te u ʻatu, mo fanongo ange ʻeku faʻē. Te u ʻatu ʻa e loto foʻou. Te u ʻatu e loto foʻou ke ne hanga ʻo taʻaki e ngaahi meʻa maka homou loto. Te u kātoa, kātoa, te u fai kātoa. Ko eni ʻuhinga pē ia kia Pita ke fakamahino. Kuo pau ke mou fanauʻi foʻou. ʻOku ʻikai ha taha ʻe fai, ko e meʻa pē ʻe fai ko e fakaʻamu. Tau tali, tau tui ki heʻene folofola. ʻIkai ha taha ʻe taau ke fai. Tau tui. Tau tui ki heʻene folofola. Tau tui. Hangē ko e lau ko ē ʻa Paula. Vahe 12. Fanga fakatapu, lea ʻa Pita, ko e angahala au. Te ke ʻoua ke ko ia ko e hoko mai ʻa e Laumālie ko moʻui. Lea ʻa Pita. ʻOku ʻikai ke u ʻai ke lea ke fanongo ka ta ta ʻikai. Lea pē ko e ke ʻOtua. Hanga ki he ʻOtua, tala ki ai. Ka ke sio, ʻa e hoko mai ʻa e Laumālie, ʻo ne ngaohi hoʻo moʻui ʻe koe. Ko e pehē ʻa Pita, ko e pehē ʻa Pita te ke ia. Ko e meʻa ʻoku ʻamu mai. Kuo pau ke tau fanauʻi foʻou. Hangē ko ia naʻe tā he ko e tohi ko ia ʻa Pita ki he kāinga ko ia ʻi ʻĒsia. Hangē ko e naʻa ku lau atu ʻi he fatongia ko ia. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe Pita ia ke nau toe ō mai. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe Pita ia ke nau fakatahataha feituʻu ʻo fai ai ʻenau fanauʻi. ʻIkai. Ko e talaange ʻe Pita, meʻa ko ē naʻa ʻosi malanga atu, folofola kotoa ko ē naʻa ʻosi tala atu. ʻAi ʻo kūluni hoʻomou moʻui homou loto. Ka ko ia pē ia ʻoku ne fai ʻa e meʻa kotoa. Ko e taha, ko e tau akonaki, kuo ʻosi ʻilo kātoa pē ʻa Pita. Naʻe talaange ʻe Sīsū kia Pita, ʻikai te ke toe hoko ko e toutai ika. Ka te ke hoko ko e toutai tangata. ʻOku tau ʻilo kotoa pē ʻa e tangata, ko e taimi ko ē ʻoku fai talanoa ko ē ki tahi, mo e ʻalu ko ē ʻa e tangata toutai faʻao ʻa Pita ki tahi. Ko e toʻo pē ʻene kupenga, ʻalu ʻo kupengaʻi mai ika. Ko Pita pē ʻoku ke hao fufulu ika. Ko Pita pē ʻoku ne toki ʻalu ʻo tufa ika, ke nautolu ne ʻalu ʻaki ai. Ko e fakakaukau. ʻOku lahi e meʻa ʻoku moʻua ki hotau loto. ʻOku tau tefito tautolu ko eni tau talavou mo tau finemui. Kamata ke tau fakaʻileʻila ke lotu ʻa e ʻOtua. Pea taimi faʻa kole atu ai, mo ʻomai ke lotu. Kole atu, mo ʻomai ʻo tali e lotu fehuʻi. Kole atu ke mo malanga. Ko e tali ia ʻoku fai mai. ʻOua ke tuku ʻeku fai angahala. ʻOua ke tuku ʻeku meʻa ko ē. ʻOua ke u lava tuku ʻeku moʻui mo kākā mo ʻeku kalato tale. Talamai ʻe Pita heni. Haʻu mo e meʻa kotoa ko ē. Haʻu kātoa, haʻu kātoa mo e meʻa ko ena kiate koe. ʻOku tali lelei ʻe he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ia naʻe hoko mai ai ʻo pekia. ʻO ne ʻave kātoa ʻetau angahala kotoa pē. ʻO hoko mo ia ki fonualoto. Tanu ai, puli kotoa. Pea tau lau monū ai. Kinautolu naʻe angahala kimuʻa, kinautolu angahala ʻi he ʻaho ni, kinautolu angahala ʻi he kahaʻu, talamai, naʻa ne totongi kātoa. Ko hono fakamoʻoni, naʻa ne ikuna mate, ʻoku tau manavahē ki ai. Toetuʻu. Ko Pita eni, talamai ʻe Pita, ʻe Paula, naʻe hā ʻa Sīsū kia Pita. ʻĒmeni. Tā fika tolu heni. Fika 22. Tā fika tolu heni, fika 22. Ka maua, maua mo e paku, koloa mo e fānau, fāmili, pea mo au, tā fika tolu, fika 22. Ka maua, maua mo e paku, koloa mo e fānau, fāmili, pea mo au. Haleluia. Kāinga, ʻe hā e ʻOtua ʻoku ʻikai liliu hono anga. Talu e muʻa ki ʻolunga, ko ia ʻoku tuʻu hana taumuʻa kaveinga. ʻE mau fakafetaʻi ʻi heʻemau aʻusia ʻa e 29 ʻaho ʻo e Sāpate ʻo e māhina, pea fakahoko hono fatongia, pea kakato ai ʻa e tala ki tuʻa ki he vahe fā ʻo e kolope ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito e ʻafeitaulalo ʻo fakahoko fatongia. Ko e laumālie pē ʻa Sēpeti naʻa mau pē kātoa fatongia mo e lakanga. Mālō ʻaupito ʻoku mālie pē tangataʻeiki palesiteni, mālō. ʻOfa ʻa e ʻEiki ʻi loto ʻi he ʻaho, mau fiefia mo fakafetaʻi. Mālō pē fānau kae mo tauhi, mālō ʻaupito, mālō pē ʻa e pule pē ʻo ia la. Ko ia pē mo e lakanga, ka ʻo e fāmili kae ʻumaʻā e toʻutupu. Mālō hoʻo ngāueʻanga, mālō ʻaupito ʻoku mālō pē ʻa e kau vāhenga, ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ke mālō ʻaupito e fakamāʻopoʻopo ʻenau fāmili, fakamoʻui. Tauhi, mālō, Kuakini, mālō ʻaupito, mālō pē ʻa e sekelitali. ʻE fakamāʻopoʻopo e vahefonua Kuakini ʻa e ʻOtua. ʻE mau tangi mālie. Lama kona ini koeʻuhi ko e tokoni ʻa e ʻEiki. Mālō, mālō pē siʻi kau faifekau e vahefonua mo e poupou mo e kaveinga ʻo e taʻu. Ko e fai ki ai ʻemau fakafetaʻi. Mālō, mālō siʻi kau setuata, mālō, mālō siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. Kau fineʻeiki tokavaivai. Mālō, mālō pē fakafetaʻi. Mālō, mālō siʻi ngaahi hoa kau faifekau. ʻEnau poupou, mālō ʻaupito, mālō pē ʻa e siʻi kau faifekau ʻi he ngaahi kolo. Siʻi taha mo e kaveinga ʻo e taʻu. Mālō, mālō pē ʻa e kau malanga, kau nofo, mālō, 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 Saione, Solo, Luai, fānau. ʻA e ʻumaʻā e mītia. Mālō ʻaupito fakamāʻopoʻopo mai houa. Tuku tāpuaki lelei ʻa Sambila, ʻa e ʻumaʻā e lelei ʻo e ongoongo. ʻO e lelei ʻo e ʻamanaki kuo tuʻu ʻiate ia. Pea kuo ʻosi fakapapauʻi ko e ʻamanaki tuʻu ki he kahaʻu ka kuo ʻosi fai ʻa e Kalevale. Kuo pekia mo e toetuʻu, pea kuo puna ki ai e ʻamanaki ʻa e kau Kalisitiane. Ki he tofiʻa taʻefaʻaʻauʻauha. ʻE ʻikai lava ke tokotokonaki ʻe he ʻOtua ha meʻa pea taʻematekia ai ha taha ʻoku tui mo falala ki he ʻAfiona. Mālō ʻaupito e ʻokoʻoko, mālō foki ki he ʻOtua. Pea ʻoku mau ʻiloʻi ʻe ʻoku faingataʻa hono laveʻi ʻo Pita he ʻikai ke toe ʻi ai ha fakaikiiki. ʻOku fai ʻa e Laumālie pē ko hai kia Pita, mālō ʻaupito foki ki he ʻOtua. ʻOku mau kole ki hoʻo ʻAfio ʻoʻona lalo veli eni kae ʻumaʻā mo e fānau. Ka mei ke ʻOtua ʻinasi fai totofu ʻi heʻemau moʻui. ʻI he taukaveʻi mo hono tuku atu e ongoongolelei ʻo fai fakamoʻui ʻi he hāhā hou ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, hili ange ia ʻene toetuʻu mei he mate tolu ʻo e ʻaho. Mālō ʻaupito, mālō pē siasi. ʻE mālō ʻaupito e foaki ivi, mālō kuo lava ʻo matuʻuaki. Ko e meʻa ngaahi fatongia hangē ko ia kuo mau toki situʻa ki ai, Tamai ʻo e ʻEiki. ʻE talaʻofa, koeʻuhi ko e ngāue lahi mo e ngāue kuo lava, ʻe ʻikai hoko ha meʻa, ka kuo hoko mai mei he ʻAfiona. ʻE mālō ʻaupito fakaivia ho kāinga. Ko e mau angatuʻu atu eni he konifelenisi, molemole, mau ʻamanaki lelei maʻu ai pē ke hāʻele ʻe he fua ʻo e fuakava ʻa e ngaahi vahefonua pea tuha ʻa e ngaahi tāpuaki mo e monūʻia. Faivelenga ai ko e siasi. ʻE ʻotu mai fonu ʻe tāpuaki taʻemaha ʻa e ʻOtua. Molemole ka tafito na finangalo ʻa e ʻAfiona. Kae tali ʻo ʻomai ʻa e lotu ʻa e hui, Kalaisi Sīsū, ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE ʻAlo Kalaisi, mau ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, tauhi maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e topaki ʻi he lima mo e siasi ʻo nā hili kae fakaʻitaʻangata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kiʻi meʻa ʻoku manatu atu ko e kalasi mangele, ʻaho Sāpate. ʻIo.